2018 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин йышӑнӑвӗпе ачаллӑ ҫемьесене хушма пулӑшу пама тытӑнӗҫ. Ӑна пӗрремӗш пепке ҫуралса ҫулталӑк ҫурӑна ҫитиччен уйӑхсерен парса тӑрӗҫ. Виҫи вара кашни регионта тӗрлӗрен. Пирӗн республикӑра 8910 тенкӗпе танлашӗ. Урӑхла каласан, ачасене уйӑх пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк укҫа виҫи чухлӗ. Ача ҫурални, паллах, пуриншӗн те телей. Пӗрремӗшӗ вӑл ҫемьере, иккӗмӗш е виҫҫӗмӗшӗ. Шупашкарта кӑҫал ҫуралнӑ пирвайхи ачасене хут ҫыртарнӑ уявра эпир ҫакна тепӗр хут курса ӗнентӗмӗр. Ача ҫуралнине чӑвашсем ӗлӗкренех ҫӗнӗ кайӑк тупса килнипе танлаштарнӑ. Ылтӑн-и, кӗмӗл-и тесе ыйтнӑ. Ылтӑн тесен, эппин арҫын ача, кӗмӗл тесен хӗрачана пӗлтернӗ. Максимпа Евгений Голубевсем пӗрремӗш пепки ывӑл пуласса пӗлсен ҫав тери хӗпӗртенӗ. Вӑл 2017-мӗш е 18-мӗш ҫулта ҫураласси вара пуриншӗн те, вӑл шутра тухтӑрсемшӗн те, вӑрттӑнлӑх пулнӑ. Мы родились 1 января. 2018-мӗш ҫулти кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пирӗн ывӑл ҫут тӗнчене килчӗ. Ун ҫине пӑхсан тӳрех вӑл Егор пулнине ӑнлантӑмӑр. Халӗ эпир нумай сахал-и икӗ эрнере. Уйӑхсерен пособи пани, паллах, пирӗн ҫемьешӗн хушма пулӑшу пулӗ. Евгенийпа Анастасия Поляковсем вара тем пекех хӗр кӗтнӗ. Вӗсен те кӑҫал мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗнӗ. Кӑрлач уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Аделия пирӗштийӗ кун ҫути курнӑ. Ҫапла ашшӗ-амӑшне ҫеҫ мар, мӗнпур тӑванӗсене савӑнтарнӑ. Шӑпах ҫак телейлӗ ҫемьесене Шупашкарти Ленин администрацийӗнче чысларӗҫ те. Ҫут тӗнчене килнӗ ҫӗнӗ пурнӑҫ ҫыннисене регистрациленӗ май Егорпа Аделийӑна ашшӗ-амӑшӗн тӗреклӗ ҫуначӗ айӗнче нимрен шикленмесӗр телейлӗ ӳсме сунчӗҫ пухӑннисем. Пӗтӗмпе вара ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пирӗн республикӑра 623 ача кун ҫути курнӑ. Вӗсенчен 225-шӗ ҫемьери пӗрремӗш пепке. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.